Ég mætt á æfingu hérna á Laugum í Sælisdal. Hér nýtt íþróttafélag sem var verið að stofna, íþróttafélagið Undri. Við ætlum auðvitað að heyra í þeim sem stofnuðu það. Ég ætla að leyfa mér að segja að þetta hljóta að vera nýjasta íþróttafélag á Íslandi. Það að dettast að æfing og við skulum fá að fylgjast með hvað að bardúsa hér. Stelpur, hvernig kemur það til að þið stofnið íþróttafélag? Það nú ekki allir sem stofna íþróttafélag, en þið búin að því. Hvernig vildu það til? Það nú eiginlega þitt. Það? Já, þú náðir mig. Já, það þetta rétt. Þetta var í rauninni bara svona okkur langaði pína saman að Dalabyggð náttúrulega svona sveitafélag sem búið saman svolítið mikið í gegnum tíðina. Og það eru nokkur ungmennafélag þetta og ekkert íþróttafélag. Þannig við ákváðum að búa til íþróttafélag sem sem sagt sami grundvöllur þá fyrir öll börnin í sveitafélaginu okkar til að stunda sínar íþróttir. Og ekkert mál að stofna íþróttafélag? Finnst mann þetta hvernig hljómi svo þurfi alveg bara rosa mikið til? Heyrðu, ég hélt að því ég fór stað og það var alveg sama hvert ég fór í byrjun. Það var allir bara, þetta rosa erfitt, þetta ógsta mikið vesen og nú ertu komin út að hála nýs bara hérna. En nei, þetta var það ekki. Stoppfundurinn var nú bara hún og Sindri í eldrunsunni hann Sindra og ég í tölvunni heima. Já. Já, það nefnilega þriðja manneskjan með okkur, hann Sindri. Já. Hann bara að þjálfa inn í Búðardal akkur núna, þess vegna hann ekki með okkur. Hvernig náður í þennan hóp með þér? Ég hugsaði bara einhver svona drífandi, jákvætt fólk, það var bara það sem ég hugsaði. Og ég hugsaði reynda líka kannski aðla sem að ég vissi að, þú veist, hefðu áhuga og maður var svona búin að heyra út undan sér að væri svona kandidatir í þetta. Eruð þið miklar íþróttakonur? Mjög miklar. Kannski bara svona sem börn með þeirra, sko. Við höfum báðar alveg langa sögun alltaf sem hérna krakkar vorum við mikið að æfa sjálfar og báðar höfum verið, þú veist, fórum í þjálfun og annað bara sem unglingar og svo náttúrulega erum við kannski meira bara að hugsa að gera samfélagið okkar hérna betra og það kannski svolítið þannig í svona litlum samfélagum að þá bara ef maður fær hugmynd þá langbest að framkvæma hana bara sjálfur og hérna og það bara það sem við gerum. Já, algjörlega. Þið hef fengið góðar viðtökur, ég hef kíkt á stundarskrána hjá okkur og hún bara þétt. Já, og það bara vel mætt. Já, þetta eru þetta krefjandi, fólk að hérna, það þarf að keyra hingað inn á Laugum, en hérna, það breytist þegar við fáum nýja íþróttahúsið í Sveitadal. En foreldrar bara búin að vera ótrúlega duglegir við að bara hóa sig saman, þú veist, skiptast á að keyra, þú veist, einn keyrir þessi sækir. Fara í heitapottinn á meðan að börnin eru á æfingu, alls konar og þannig að, já, og bara við auglýstum bara eftir fólki sem væri til í að vera með okkur að þjálfa og þetta er bara verið ótrúlega skemmtilegt og gengið svakalega vel. Nú æfingin byrjuð á fullu, það mikið stuð, heyri maður. Við erum sérst, æfingarnar okkar eru hugsað þannig við skiptum yngstastig, miðstig og svo erum við með úlingastig Og við höfum svolítið verið að bjóða fullorðnum fólki líka með á úlingastegsæfing. Já. Ósla mikið gang. Þú átt svolítið að börnum hérna á æfingunum. Jú, samt bara tvö rúna á fleiri, ekki hér. Heima. og við höfum verið með sem sagt, bæði blak og körfubolta og fótbolta núna eftir áramótin fyrir fullorðna líka, sem sagt, með úlingunum. Það bara mjög mikið svona skemmtun þar. Og við erum að bjóða upp á fótbolta og íþróttagrunn fyrir yngstastig og körfubolti og íþróttagrunnur fyrir miðstig, ekki rétt minna? Og svo körfubolti og blag. Fótbolti og blag. Já, það elsta. Já. En það í rauninni engin takmörk fyrir því hvað þið getið fara að æfa svo lengi sem þið fáið þjálfara í það. Já, og í rauninni sjáum við fyrir okkur. Þessi stund að það bleið vetur, hún var sett upp svona því við áttum mannskap í þetta og þú veist, eins og blag þjálfarinn okkar, við vorum bara svo heppin, hún flutti hingað á þessu ári svipaleit og við erum að stofna og þá koma, heyri ég svona raddri út undan mér bara, það var ekki að hafa blag, hún Inga, hún kann blag og við bara, heyri minni, kip minnin og þetta búið að virka bara svona og okkur dreymir að fá fimmleika þjálfara það svona svolítið margir sem væri til í það Bara auglýsur hér með eftir fimmleika þjálfara Já, algjörlega Já. Og hérna, það hefur líka verið fyrirspurnum parkur og hérna, hvað hefur óskeptið meira? Já, þau vilja bara alltaf, þess vegna erum við náttúrulega vinna með hann grunn. Það eru rauninni hugmyndafræðin hjá okkur, eru þessi íþrótta grunnur af því að þau eru kannski ekkert öll á fótboltalínunni og við getum ekkert alltaf verið að keppa á öllum þessum stóru mótum af því að oft vantar okkur í lið, en við getum æft allt í þessu formi. Þú veist, við til dæmis vorum með körfubolta í grunninum í síðustu viku, babindan vikuna þar á undan. Við erum bara svona svolítið að nota bara hvaða mannskap erum við með.
Ég heyri á bara tali ykkar, þetta skemmtilegt eða ekki? Rosalega gaman, bara æðislegt. Svo gátum við verið með fótboltamót núna fyrstu helgin í mars. Við bara drifum okkur leið og var hérna allar hömlur teknar af og það heldum við, hvað köllum við það? Boltafjör undra sem á að vera árlegu viðburður fyrstu helgin í mars. Og við buðum hérna nágrönnum okkar á Hólmavík og Reykhólum. Og það var bara rosalega skemmtilegt, þú veist, og ég man ekki hvað þið voru 30 börn í heildina og það var bara líka bara svo gaman greinlega bara að fá að, þú veist, mæti einhvern annað, það var fólk að horfa á og það var bara rosalega skemmtilegt. Og nú sko mikil köllun, miðstig og elstastig eru bara að byrja upp, hvað fáum við? Verður ekkert móti okkur, þú veist, það eru bara meira. Já. Þannig þetta rúlar mjög vel.